Hola amigos, en este vídeo os voy a enseñar dónde se localiza el conector OBD o de diagnosis de la Iveco Daily. Se encuentra en la parte media izquierda. Hay que quitar estos dos tornillos para poder acceder. Una vez accedido, el conector se encuentra en la parte interna. Al lado de la caja de fusibles se encuentra el conector OBD o de diagnosis. Suscribiros a mi canal, darle a la campanilla para recibir más información y darle al like si os gustó el vídeo.